Хетаката кошта. Fshati. Bírei fafanda rai shomei khoshen. Chur kasht nevande chochei chochmaten. Komei komma kash gasarde khoshkhashe. Sarten ze yarajma fshatima khoshe. Fshatia jaron tardauj tam kami. Chachtei darbarjon tarchiwi yafasi. Mit ladjitsa shaye shijamod nchash. Rasht yashtau jayshter najbalash. Don kale yarashte urshach sherzantei. Zitite yafarshte badens ich jaytei. Falardam labarens shaudur sante. Tarkadaina jenens arf ongakkamte. Urshurshid zagatei bandette tarhag. Chaj urshikatei fshatian shantag. Arshakon yalishtan tintichi yabaj. Say khoshad yakushtan shafadei nautash. Avdla puijilens fshati alvarsh. Jalmeshefta tielens, bens nawazens vachsh. Idnav dat tadar achodan fasens, fijonag fakabar, fachshen tagnarshens. Of jacht afshati, arfkam darnare. Rakil durle spati achodan chare. Komei chider jare. Fshati chshene acht. Chitana kagdare akashut matacht. Dartsashla puarasht ainajbalma. Kuchaone akasht shau komabenma. Feton jachta dishag. Komnaraje kurens yumalakshag farasht baraje. Top yarazab qrimag bach shauloch bachte. İştesin harina kwaidwal satta. Erra fshati jachta. Acham tetekhay washcherje fadafta fosh namagurtei. Awasa yachima weitasa chansan. Davakak fadima karjarach datsan. Biranalot churei. Jaren stakam der. Dartsashla pudure akashtanerder. Avtswanone badens einajenachel. Ten kajwatei jarens, nalchasens jachel. Orei dafshati rakash rafalgash. Barjondeine lagma chorjna bafazachsh. Machta washak fshati de nafazachshak. Barjondeine lagma rakash rafalgash. Zabernei. Archita top rachshantei basht, paka chudna shchilta shar achsherfei dasht. Enor yenach ion, rajen narradau, ashkarasel nash ion, chorsh safen lagau.